Hinge vahepeal. Neli. Rohkem hinge. Viis. Kuus. Seitse. Kaheksa. Tubli, tubli, tule veel. 30 sekundit. Üheksa, hoia. Tule. Turu. Kümme. Panna minuut järgen. Oja, oja. Minuut peaks hoidma küll. Oja, oja. 45. Jõuab, jõuab. 50. Tuleb. 55. Ei lase. Ei lase. Minuut. Kuski 80 teeb või lõpuks. Treeninga näis, kuulid, seal on ka suur kivi, üks, kaks. Läheb. Seal kui ülem, jah? Tule, natuke veel! 3, 2!